Nii, oleme valmis. Naised, kerge kaal on teie ees. Attention. Ja ka see lähe õnnestus kohe esimese pauguga. Mari-Liisi Soovik on siin kohe kõige teravam alustaja. Tema sõudeklust Pärnu. Aga seejärel kohe ka Kerri Noodapera, kes on siis Pärnu vastaskalle klubi esindaja sõudeklubist Kalev. Nemad võrdselt liikumas. Ning kohe ka Kerri Leiman, Indre Sibuskütel Eedost. Nii et tegelikult läheb kohe-kohe ka üsna põnevaks. Kui esimesed 200 meetrit vaid tervest võistlusmaast läbitud. Ja nüüd Kerli Noodapera on 3 meetriga juhtimas teise Kerli ees, Kerli Leimani ees. Ja kohe järgnevad seal ka Mari-Liisi Soovik, kes kõige teravamalt seda sõitu alustas, kuid nüüd on jäänud siis kolmandale positsioonile. Ja Indre Sibulskyte on hetkel neljas, seejärel Kristi Oolo, Liina Mäll, Anni Rava. Aga sama Heitken Pilk nüüd kohe taas selle sõidu juurde ja me näeme, et Kerli Noodapera on natukene oma liidripositsiooni suurendanud ja Mari-Liisi Soovik on praegu 6 meetriga temast maha jäänud, kuid usun, et üsna põnevaks läheb just viimasel 200 meetril, sest et see 5 meetrit ei ole ju tegelikult arvestades järele jäänud distantsi sugugi suur vahemaa. Ja nüüd on kolmandaks tõusnud Indre Sibulskyte. Ja vaadake, kohe-kohe võime näha uut liidrit. Mari-Liisi Soovik on võtnud Kerli Noodaperaga täiesti ühele joonele. Ja nüüd publik! Publik teist sõltub palju. Ja Mari-Liisi Soovik liigub kenasti ka Kerli Noodapera. Kuid kuidas kujuneb Indre Sibulskyte ja Noodapera omavaheline seis, see selgub õige pea, sest kohe-kohe on külalisvõistleja Leedust Kerlit kätte saamas ja nüüd just see juhtus. Kuid kas tal õnnestub ka Mari-Liisi Soovikut ohustada, see selgub õige kohe, kui on jäänud 100 meetrit võistelda, 5 meetrit versus 100 meetrit, kes teab, kõik on veel võimalik. Ja vahe on stabiilne, aga siiski meeter õnnestus veel Indrel maha võtta, kuid tundub, et sellest ei piisa. Ja meil on hea meel õnnitleda tänast võitjat naiste kergekaalus, kelleks on Mari-Liisi Soovik tulemusega 3.44,2. Teise koha saab leedulanna Indre Sibulskyte ja 3.45,1 ning kolmas on Kerli Noodapera, kes alguses väga võimsalt liikus. Kuid lõpupoole andis oma edumaa ära, kuid siiski väga tubli koht, kolmas koht, 3.49,3. Kerli Noodapera, pronksmedal! Second place, lightweight women, Indre Sibulskyte, Lithuania. Teine koht kuulub leedulannale Indrele. Ja selle tõi aeg 3.45,1. Kuldmedal Mari-Liisi Soovik, sõudeklubi Pärnu. Ja kulla toonud tulemuseks 3.44,2. Suur aplaus meie võitjatele. Naised, kergekaal kuni 61,5 kilo on hetkel teie ees. Aitäh teile!